Rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, öyle kalayım. Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum. Şu bedenim kar ateş rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, sen de kalayım. Gözlerine kapıldım sevdiceğim. Görür görmez aşık oldum diyebilirim. O kadar özledim, bilemezsin. Senden sözümden hiç vazgeçmedim. Gözlerine kapıldım sevdiceğim. Görür görmez aşık oldum diyebilirim. O kadar özledim, bilemezsin. Senden sözümden hiç vazgeçmedim. Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum. Şu bedenim kar ateş rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim, saçına tac olurum. Ne olursun dokunma, öyle kalayım. Yüreğime sorsalar seni yanar kavrulurum. Şu bedenim kar ateş rüzgar olur savrulurum. Uçuşur küllerim. Всего хорошего. Счастья, любви, взаимопонимания, чтобы все было хорошо. Желаю всего самого хорошего. В первую очередь здоровья. Ну и все остальное. Я желаю вам счастья, здоровья, успехов. Желаю вам счастья, здоровья, 100 лет вам жизни, много детишек. Желаю вам здоровья. Sen olsun. Allah Teala Allah Teala uzun ömür versin, dünyasında kurtarsın. Hasta olsunuz, счастья, удачи по жизни. Gelen yeri hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Allah kendi çocuklu zürriyetini Hürmet, hürmet edin, hürmetli olun. Ömrümün bal şekeri Büyümüş nazlı peri Ne güzel gamzeleri Canım kızım. Sen her şeyden ötesin Arzulara yetesin Güzel günler göresin Canım kızım. Aydan da durursun Gözümün nurusun. Seni Allah korusun Korusun canım kızım. Zulümlerin ölürsün Gül yanağın görürsün. Baldan da şirinsin Şirinsin canım kızım. Aydan da durursun Gözümün nurusun. Seni Allah korusun Korusun canım kızım. Zulümlerin ölürsün Gül yanağını görürsün. Baldan da şirinsin Şirinsin canım kızım. Ana gibi yar olmazmış Ana gibi dost olmazmış. Beni bir tek o anladı Derdime tek yanadı. Ana gibi yar olmazmış Ana gibi dost olmazmış. Beni bir tek o anladı Derdime tek yanadı. Anam anam güzel anam Cennet kokulu kalam. Yanımda olmaz isen Hangi derdime yanam? Anam anam güzel anam Cennet kokulu kalam. Yanımda Saçlarıma rüzgar değdi. Elin gibi elin gibi. Saçlarıma rüzgar değdi. Elin gibi elin gibi. Ben o rüzgarı tanırım. Gül kokulu tenin gibi. Ben o rüzgarı tanırım. Gül kokulu tenin gibi. Sağım yalan solum yalan. Giden yalan dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan. Senin gibi senin gibi. Sağım yalan solum yalan. Giden yalan dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan. Benim gibi benim gibi. Var mı yok mu bilinmezmiş. Benim gibi benim gibi. Sağım yalan solum yalan. Giden yalan dönen yalan. Gördüm baktım dünya yalan. Senin gibi senin gibi. Sağım yalan solum yalan. Girane bejna teme Rabe dina rabe Zuware hevya teme Rabe çavraş rabe Ez hatım tem bibine Rabe dilo rabe Şima tujim xeydi Rabe çavraş rabe Der rabe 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 hey dilo rabe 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 hey çavraş rabe Ha ha. Ha ha. Her bir şey Hem Hayrana temelini veren sevi Hayrana temelini hayran sevi Hayrana temelini veren sevi Hayrana temelini veren sevi Halili le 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 veren sevi Ha ha. Sevamam gurbete veren seva Kurbana develi ve hayran seva Sevamam gurbete veren seva Kurbada veli veren seva Hale le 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 veren seva Hale le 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 hayran seva Hale le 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 veren seva Hale le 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 hayran seva Her bir şey serguvendi ha! Ha ha. Hay le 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 Hay le le narene Hay le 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 Esmer şirine Hay le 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 Hay le le narene Hay le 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 Esmer şirine Her bir şey Her bir şey sergavende Ha ha ha. Her bir şey Ha ha Çüş ver. Ha. Solalın gelmem deşine Leyleli narine Solalın gelmem deşine Esmer şirine Solalın gelmem deşine Leyleli narine Solalın gelmem deşine Esmer şirine Hay le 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 narine Hay le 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 Esmer şirine Hay le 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 narine Hay le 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 Esmer şirine Rekamın dure dure Dilimin jere kure Yaramın vara baman Aşkanın zore zore Yaramın vara baman Aşkanın zore zore Ay naye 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 Kine kınaman naye Sibbeya tevle naye Bete sebraman naye Ay naye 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 Kine kınaman naye Sibbeya tevle naye Bete sebraman naye Çüş ver. Ha. Her varna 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 ne daye Her varna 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 ne daye Kenik şu yakaniye ne vaye Tavuk şu yakışiye ne vaye Her varna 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 ne vaye Her varna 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 ne vaye Lavuk şu yapışiye ne kane Lavuk şu yapışiye ne kane Ha ha. Her bir şey. Ha ha ha. Her varna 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 ne nare Her varna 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 ne var Keçik şu yakaniye ne var ne Lavuk şu yapışiye ne var ne Keçik şu yakaniye ne var ne Lavuk şu yapışiye ne var ne Ha ha. Leluçuya. Canê canê. Zaman kendine benzetmez herkesi. Hesapsız açar bakarlar pembeyi. Açmadığı daldan sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Açmadığı daldan sözün geçer mi? Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan. Canı canı. Ben mayınım senin kara gözüne, Kara kara şirin şeker sözüne. Ben mayınım senin kara gözüne, Ben ayranım şirin şeker sözüne. İnsaf eyle güzel unutma beni, Ezel ki eşkim sen severim seni. İnsaf eyle güzel unutma beni, Ezel ki eşk gözüne. Şöyle. Ben bülbülüm sen de benim gülüm sen, Dudağım sen damağım sen dilim sen. Ben bülbülüm sen de benim gülüm sen, Dudağım sen damağım sen dilim sen. İnsaf eyle güzel unutma beni, Ezel ki eşki sen severim seni. İnsaf eyle güzel unutma beni, Ezel ki eşki sen severim seni. Ben mayınım seni kara gözüne, Ben ayrılan şirin şeker sözüne. Ben mayınım seni kara gözüne, Ben ayrılan şirin şeker sözüne. Ben bülbülüm sen de benim gülüm sen, Dudağım sen damağım sen dilim sen. Ben bülbülüm sen de benim gülüm sen, Dudağım sen damağım sen dilim sen. İnsaf eyle güzel unutma beni, Ezel ki eşkim sen severim seni. İnsaf eyle güzel unutma beni, Ezel ki eşkim sen severim seni. Ben mayınım senin kara gözüne, Ben ayranım şirin şeker sözüne. Ben mayınım senin kara gözüne, Ben ayranım şirin şeker sözüne. Yeri sen, yeri sen, sen canımın yeri sen, yeri sen, yeri sen, sen can. Hər vaxtınız xeyir ola, hər gününüz xeyir olsun. Bizim hörmətli analar, bacılar, babalar, qardaşlar, xoş gəlmisiniz. Bugünkü gözəl toy məclisinə bizim gəlin bacımızın, Zakira qızımızın. Bacımızın toy aqşamı ve qına gecesi mubarek olsun. Daima Allahu Teala bile şadlıq günlerde körüşmemizi qısmet nasip etsin. Her keşin evinde bile toylar olsun, dügünler olsun, hayırlı işler olsun. Mubarek olsun bugünkü güzel günümüz mubarek olsun. Bizim de gönül hoşluğumuz olmaq içün sizlerden ricam var. Bir güzel alqışlarıñız gelsin lütfen. Ay maşallah. Er keşi tebrik ederim. Allahu Teala bugünki güzel hayırlı günümüzü hayırlı uğurlı etsin. İnşallah bugünki güzel günümüzde öyle bir güzel geçirek ki sabahsı günü hiç kimse unutmasın, hatırasına, hafızasından silinmesin. Tabii ki bugün hiçbir vaqıtta unutulmaz. Çünkü bugünki güzel günümüzde, şadlı günümüzde biznen beraber şadlanırlar, sevindirirler bizleri, hepimizi legendarlık ansambl grubu bizim değerli Lazgiyev ailesinin kardeşleri, bizim hürmetli İsa Apo, Raşid Apo, Mustafa Apo, Razik kardeşimize çok teşekkürler. Bir güzel alkışlar gelsin senin içinleri de. Sağ olun. Zakira hanım, Sabri ağa, toyuz hayırlı olsun. Allahu Teala herkese ulaştırsın böyle güzel günlerden. Toyumuz var, dügünümüz var, babalardan qalan güzel örf yadigar adetimiz var. Bizim hürmetli operator kardeşimiz de Kamal Video. Bir güzel alkışlar. Bu ailenin tarihinden silinmez izler kalsın. Kamal kardeşimiz sağ olsun. Şimdi adetimizle ile düngürlerimiz güzel honçaları getirip honçaların içinde en güzel hediyeler, en güzel keteler, şekerlemeler ve gelimizin kınası. Yol verin diyor, düngür gelir. Ez dostlar bir güzel müzik oynan düngürlerimizi Bizim- karşılıyoruz. Zarina atamadamıza da bir güzel Sağ olun. alkış. Allah razı olsun. Güle güle gel düngür, güle güle gel. Güle güle gel düngür, güle güle gel. Bugün sizin toyuzdur, güle güle gel. Bugün sizin toyuzdur, güle güle gel. Güle güle gel düngür, güle güle gel. Güle güle gel düngür, güle güle Beklemek zorunda değilsin beni. Gidiyorsun durma bir yanım benim. Ardısına bakma belki anlarsın. Ardısına bakma belki anlarsın. Size mutluluklar güle güle gel. Size mutluluklar güle güle gel. Güle güle gel düngür güle güle gel. Güle güle gel düngür güle güle gel. Bugün sizin toyuzdur güle güle gel. Bugün sizin toyuzdur güle güle gel. Aziz düngür konak güngür hoş geldiniz düğüne. Güle güle siz de gelin hoş geldiniz düğüne. Aziz düngür konak düngür hoş geldiniz düğüne. Güle güle siz de gelin hoş geldiniz düğüne. Düngür demek azizdir. Az düngürler hoş geldi, safalar getirdiniz. Herkes öz güzel kendi yerine yerleşsin değerli dostlar. Burada bizim güzel toy düğünümüzde hepsi beraber şadlanır, sevinir. Allah-u Teala herkesi bile sevindirsin inşallah. Değerli dostlar biraz izin verseniz ben Rusça da diyeyim. Çünkü burada her bir cüre millet var. Уважаемые гости, дорогие друзья, еще раз всем-всем добрый уже вечер. Я вас всех приветствую в этом зале ресторана «Руслан». Мы с вами собрались по особенному поводу. Сегодня особенное событие в жизни прекрасной девушки Закиры. И я приветствую наших уважаемых düngürов. Düngürler hoş geldi, safa getirdiniz. Наши düngürы, уважаемые qudalar, сегодня приехали из солнечной Анталии, солнечной Турции. Давайте поприветствуем бурными аплодисментами. Армысыздар, құрметті қауым, армысыздар, құрметті ханымдар мен мырзалар. Қош келіпсіздер бүгінгі қуаныш күнімізге. Біздің Закира қызымыздың ұзату тойы құтты болсын. Әрқашан осындай қуаныштар болсын. Той тойға ұласын. Қошеметтер келсін. Ну что ж, дорогие друзья, все занимаем свои почетные места, всех поприветствовали, и каждого, думаю, через некоторое время в этом зале станет ярче, светло и по-настоящему празднично. С появлением невероятной волшебной невесты Закиры я еще раз хочу сказать всем, gözümüz aydın olsun, her günümüz hoş olsun, belə toy düğün olsun. Ay gelinin nenesi Zakira Hanım. Gözünüz aydın olsun. Özdengirimiz Eledin Bey Türkiye'den gelmiş. Hoş geldi, safalar getirdi. Şimdi Ganime Hanım orada kaldı. O da ama kalbi burada değil mi? Büyük selamlar da onlarda. İnşallah İnşallah toy günümüzü güzel geçirek, büyük selamlar göndererek Allah'ıyla Allah Teala bugün güzel günümüzü mübarek etsin. Əziz dostlar, şimdi herkes öz güzel yerine yerleşsin, eyleşsin, toy günümüzü başlayaq. Başlamaktan önce istedim ki bizim değerli sanatçılarımızdan bir güzel hava gelsin lütfen. Tirgönlere sona gelsin, tellerin yana gelsin. Keşke bütün kızlara toy gün kısmet olsun. Той düğün nasip olsun. Əziz dostlar, уважаемые гости, сейчас будет очень трогательный момент. Красавица невеста, невеста в сопровождении своего горячо любимого отца выйдет под красивую музыку Canım Qızım. Давайте встретим ее бурными овациями. Canım Qızım. Sen her şeyden ötesin Arzulara yetersin Bravo. Güzel günler göresin Canım kızım Aydanda durursun Gözümün nurusun Seni Allah korusun Maşallah. Korusun canım kızım Zülüflerin örülsün Bir yanağın görünsün Baldan da şirinsin Şirinsin canım kızım Maşallah geline maşallah. Büyüdün göremedim, saçların öremedim Ay yüzlü gül yüzlü canım kızım Oldun gelin yaşında, kat çek başında Ne güzel yakışmış canım kızım Aydamda durursun, gözümün nurusun Seni Allah korusun, korusun canım kızım Zülüflerin örülsün, bir yanağın görünsün Baldan da şirinsin, şirinsin canım kızım Bravo bravo. Debrabe, debrabe, debra diye bu gibi Xatır bixazaş bu ki Buk diçe mala xalqi Debrabe, debrabe, debra diye bu gibi Xatır bixazaş bu ki Buk diçe mala xalqi Can Bekir, her bütün. Bu ki rava xabarka Vakta çüne tahate Xatır mali bixaza Xab dayka xa halalke Debrabe, debrabe, debra diye bu gibi Xatır bixazaş bu ki Buk jinke mala xalqi Debrabe, debrabe, debra diye bu gibi Xatır bixazaş bu ki Buk dike mala xalqi Bravo. Her bütün. En güzel alkışlarınız gelsin. Lütfen tekrar. Çok güzelsin canım benim. Toy düğünün kutlu olsun. Canın şerbetle dolsun. Damatımızla gelimizin inşallah Allah ile dua eder. Yedi oğlu bir kızı olsun. En mutlu oğlan babası Aladdin Bey buyursun Nuruzlu kızının gelinin yüzünü açsın. Bizim alkışlarımızla ile lütfen самыми бурными аплодисментами. Ley buke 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 Dayka buke bey buke Bravo! Le buke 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 Dayka te bu be buke Allah razı olsun. Aladdin Bey. Nuriye bibisi de oğlanın bibisi de gelsin. Güzel kızının yanaklarından yüzünü öpsün. Nuriye bibi. Ezavê pir tenge Bûkê rabe Gözünüz aydın olsun. Bîna zavê pir tenge Lê bûkê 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 Gözünüz aydın olsun. Hürmetli Evedin Bey, Nuriye Bacı, Ganima Hanım'a da selam olsun. Gelimizden bir güzel temen gelsin. Sağ tarafta oturan babalara, kardeşlere, gelimizin temeni sizin de selamınız gelsin. Ellerini seslensin lütfen. Ay maşallah Allah razı olsun. Sol tarafta oturan bizim güzel Nuruzli analara, bacilere gelimizin temeni gelsin. Sizin de Gelin selamınız gelsin. oldum, gelin kızı Yanında yar var. Sağ olun Mustafa Bey. Biz de deyirlər əziz cemaat. Böyüyən deyir gül tabiatın yaraşığıdır, gülüdür, gözəlidir. Böyüyən deyir qız anasının babasının gözəlidir. Nə deyim? Deyirlər ə, anasına bax qızını al. Allah razı olsun. Tertip terbiye veren anasından Minara bacı. Halal olsun. Hak süt veren anasına Minara hanımına. Buyurun bir güzel alkışlar gelsin. Tertip terbiye veren babası Tayir Bey buyursun gelsin. Tayir Bey buyuruz. Anam, Gelinin babası. Sana kurbanam Çağırın babasını. Anam, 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 Sana hayranam Anam, Bir güzel anam, alkışlar anam, gelsin. Sana kurbanam Gelinin babası da Anam, buyursun gelsin. Anam, anam, Buraya o güzel geçsin. anam. Aladdin Bey, siz de babam, buraya. Babam, babam, sana kurbanam Babam, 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 Maşallah. sana hayranam Çok güzel aile. Bu iki ailenin arasına, Türkiye ile Kazakistan'ın arasına, iki memleketinin arasına düngürlük köprüyü salan gelin bacımızın, Zakira'nın bahtı ağ olsun. Gittiği yerde bəxtli olsun, talaylı olsun inşallah, çelli çocuklu olsun. Şimdi aziz, hürmetli babalar, güzel ana bibiler, gözünüz aydın olsun. Allah bu güzel çiftlerimizi inşallah bəxtli talaylı kullardan etsin. Sizleri de düngülüğünüzü 1000 yıllık etsin. Analar birbirine sarılsın. Babalar birbirine güçle el versin. Gözümüz aydın olsun. Ayda bravo. Çok güzel, çok güzel. Kamal kardeşimizden de bir güzel foto gelsin, пожалуйста. Камал, фото, Расул, фото, красивое фото на память. Дорогие друзья, сегодня эта невероятно прекрасная девушка Закира стала связующим звеном между двумя семьями, между двумя государствами, между Казахстаном и Турцией. Конечно, она родилась в нашей прекрасной стране. Она никогда не забудет свою родину. Но сегодня она вступила в новую ступень, новую жизнь своей семейной жизни. Да пусть где она бы ни была, пусть она будет счастлива, иншаллах. Эти бурные аплодисменты в адрес нашей красавицы. Ну что ж, папы, мамы, попрошу вас, пожалуйста, посторониться. Да. Почему я это попросила вас сделать прямо сейчас? Потому что там, буквально за этими дверями, ожидает свой торжественный выход, самый благородный, самый достойный. Сегодня он жених, а завтра супруг. Отныне и вовек. Встречаем! Beyimiz gelsin! Cahangir! Maşallah! Sen başımın tacı kardeş sen sen Ömrümün bacı kardeş sen sen Canım almalı kardeş sen sen Ömrümün yanı kardeş sen sen Gönlümün canı kardeş sen sen Ömrümün gülü kardeş sen Maşallah! sen Canımın canı kardeş sen sen Canımın canı kardeş sen Çok güzel. Дорогие Джахангир Закира. Ne güzelsiniz maşallah. Ne güzel boyuna yaraştı bey gelin. Bütün eller gelipti toyuna ay gelin. Gelipti toyuna yakın tərəflərin. Toyun hayırlı olsun canım benim. Canı şerbetlə dolsun. Cahangir kardeşimizle Zakira gelin bacımızın Allah ile yedi koç oğlu, yedi kızı olsun. Amin. Amin diyen dillerimiz var olsun. Прекрасная пара. Дорогие Закира и Джахангир, сегодня для вас счастливый день на свете. Вы зажгли любви своей маяк, то пусть он вам всю жизнь светит. Все случилось так, как вы хотели. Вы кольца верности наденете совсем скоро. Совет, любовь вам, вечный мир. А теперь, qızlar, keliñiz, ürmet eteyik bey kelinimizge, выразим свою радость в танце. Bir güzel qayda seslensin. Qızlar, kelin bacılar, hepsi çıqsın. Beynen gelin ögünde oynasın. Buyurun. Ay gelin Babasından göçen kızı Ay gelin Ah ıslanıyor kızı Maşallah bey geline. Ay gelin Anasının güzel kızı Bey gelin Ay oynasın. gelin, Şabaşlar Babasının gelsin. göçen kızı Ay gelin Kürdistan'ın yıldızı Ay gelin Ay gelin Tabii tabii. Ha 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 ha. Gülüşün canan gibi, bakışın cenan gibi, gülüşün canan gibi sen. Sardı bütün dünyayı, kalplere sultan gibi, kalplere sultan gibi. Sen, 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 sen. Sardı bütün dünyayı, kalplere sultan gibi, kalplere sultan gibi sen. Anasının güzel kızı Ay gelin Babasının gökçe kızı, Ay buket Kürdistan'ın yıldızı. Ay buket Ay buket, anasının güzel kızı, Ay buket babasının gökçe kızı. Ay buket Kürdistan'ın yıldızı, Ay buket Ay buket Maşallah. Gülüşün canan gibi, bakışın cenan gibi, gülüşün canan gibi sen. Sardı bütün dünyayı, kalplere sultan gibi, kalplere sultan gibi sen, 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 sen. Sardı bütün dünyayı, kalplere sultan gibi, kalplere sultan gibi sen. Anasının güzel kızı, Ay buket babasının gökçe kızı, Ay buket Ahistan'ın yıldızı, Ay buket ay buket. Anasının güzel kızı, Ay buket babasının gökçe kızı, Ay buket Kürdistan'ın yıldızı Ay buket Ay buket Tabii tabii. Şans abi. Sen bize gelen gündür, gelen Gelen güldür Ögünü burada toylu gündür, toylu gündür. Sen de gelen gelen gündür, gelen gündür. Bugün burada toylu gündür, toylu gündür. Gülüşüne yer gün mübarek. Canım toy günü mübarek, mübarek. Gülüm şen günüm mübarek, mübarek. Canım toy günü mübarek, mübarek. Toy günü, şad günü mübarektir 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 mübarek. Mübarek olsun. Tebrik edirəm sizi, tebrik edirəm sizi. Bugün sizin şad gününüz. Tebrik edirəm sizi Tebrik edirəm sizi, Tebrik edirəm sizi Bugün sizin şad gününüz. Tebrik edirəm sizi Maşallah, maşallah. Bey geline. Şimdi Cihangircan, güzel bizim gelimiz. Elleriniz birleşsin. Yukarı beraber çıkabilirsiniz. Özel masal yerine yerleşebilirsiniz. Teşekkürler. Damat gelimize bir güzel tekrar gürültülü alkışlar. Eki жас бақытты болсын. Бүгінгі toyumuz kutlu bolsun құрметті hanımlar ve mırzalar. Әрқашан осындай қуаныштар болсын. Köçelere susam dişem Köçelere susam dişem. gelende Toz olma sen. Yar gelende toz olma sen. Hele gelsin, hele gelsin. Hele gelsin, hele gitsin. Aramızda söz olmasın. Aramızda söz olmasın. Bravo. Çok güzel. Teşekkürler. Allah razı olsun. Bizim damatla gelimiz güzel özel masa yerine yerleşti. Şimdi toy düğünümüzü buyursun açsın. Gelimizin dedeleri, neneleri sağ olsunlar. Sebri dedesi, Mehmet dedesi, Sedri, Zakire nenesi, Süreyye nenesi sağ olsunlar dedeleri, neneleri. Misafirlerine hoş geldiniz desin. Bu cayıllara izin versin. Buyursun dedeler, neneler. Allah Teala biri eyülüklerden, şadlıklardan hiç kimseye ayırmasın. Sizleri de bizim toy düğünlerimizden her zaman bile toylarda olasız, eski olmasız. Bizim sizin Allah Teala ne ki bu iyilikler var dünyada sizle birlikte olsun. Bizim cayılları tebrik edin. Güzel hayır dualarını deyin. Cemal. Cemaat Allah sizden razı olsun. Allah size her iyiliklere götürsün. Geldi saydı şeydiz. Neydi bu cellerini? Allah büyük ömür versin çok uzun ömür versin. Allah toyunuzu xeyirli etsin. Allah başa boya çıkardanlardan etsin. Çift kocalız balam. Dertli talalı oğluz. Her dileğinize yetiz. Allah canınıza sağlık versin. Allah hayırlı yollar nasip etsin. Sağ selamet gediz. Ne diyeyim Eladdin gözü aydın olsun. Allah gittiği yerde binalatsın balam. Allah çift kocaltsın ikizi de. Allah ne iyilikleriniz var ise Allah versin. Allah her iyiliğe ulaştırsın. O ki diye hürmet edin hürmetli olun balam. Allah ahırınızı hayır etsin. Allah sağ selamet evize yetirsin, kavuştursun. Sağ selamet gidersiz. Amin. Allah-u Teala dediğinizi dilekler kabul etsin. Diğer ağlama dedem ağlama. Bugün gelin oldu. Şimdi sizin değilim, elin oldum. Elin kızı Zekire gittiği yerde bəhtli olsun da, dedelerin canı sağ olsun da, biz de inşallah bir yıldan sonra ebile güzel, can sağlık olsun da güzel Türkiye'ye gider, bunların çocuğunun beşik toyuna. İnşallah Allah ile. Allah-u Teala ne ki dileğimiz var, dileklerimize, niyetlerimize ulaştırsın. Buyuruz, foto пожалуйста, Rasulcan. Bu ailenin hatırasından silinmez kalsın. Foto olsun, bir güzel muzika seslensin. Canı canı. Johnny. Hey, hey. Can sorun o zaman. Hey, Johnny. ويدا حلاوت بدم حساسو السوق خريش لاصو نجي نجي تزمرو احنا كنا خورده تورا قريمتو شمك دارك دايقاده. Ez bibim yarê tu bêjan. Ber bi zozan binalam. Nar nar narê can. Ber bi zozan binalam. Ez bibim yarê tu bêjan. Şerê, hey! Vestiri teni reşin. Nar nar narê can. Vestiri teni reşin. Ez bibim yarê tu bêjan. Ber bi zozan dimeşin. Nar nar narê can. Ber bi zozan dimeşin. Ez bibim yarê tu bêjan. Batmana batmana levle güle levle güle le le Batmana kundaya Siksene ve tek çap beleki enge varê çarê. Batmana batmana levle güle levle güle le le Batmana kundaya Siksene ve tek çap beleki enge varê çarê. Eberde berde berde Lavu destimi berde. Eberde berde berde Keçi destimi berde. Eberde berde berde Lavu destimi berde. Eberde berde berde Keçi destimi berde. Çok sağ olun. Destimi berde. Eberde berde berde Lavu destimi berde. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Şimdi bizim caylar ayakta durmasınlar. Oğlan babası Eladdin Bey izin versin. Caylarımız otursun. Ne diyor kaynatası? İzindir mi? İzindir. Allah razı olsun. Молодые, с позволения папы вы можете занять свои места. Sağ olsun. Kaynatası bugünden beri babası, gelinimizin babaları Tair Eledin sağ olsun. Şimdi değerli dostlar, мы продолжаем и программамызда поздравления, tebrikler. Bu поздравленияда gelinimizin neneleri, получается, babasının bibileri, halaları çıksın. Güzel sözlerini desin. Tair Bey'in bibileri, Halida, Zakira, Kiraz, e, Gülnara, Valida, Minura, Safo, Tair'in halaları, Seyrep, Enişte, Bakira, Sakita. Gene biraz yazılmış, но я не могу разобрать поч- почерк. Сара, по-моему. Buyursun. Tahir Bey'in bibileri ve halaları i enişte, Seyrep enişte. Buyursunlar gelsinler güzel tebriklerinizi. Kimin adlarını dedim? Halida, Zakira, Kiraz, Sapo, Gülnara, Valida, Minura. Tahir kardeşimizin bibileri siz, gelinimizin de neneleri siz. Хотите вы этого или нет? Allah sizin canınızı sağ eylesin. Buyurun, mikrofon sizde olsun. Kızlara diyeyim. Yaxşı, bəxtli oluz, tavalli oluz. Çift kocalız. Çok çocuklar şey ediniz ki biz de ulaşak görək. Allah muradınızı etsin. İkiz ey birbirinize yakışmışız. Zekire. Benim adım da Zekire'dir. Ya, bibisiyim, büyük bibisiyim ben. Ne var canım, ahırız hayır olsun. Evinize Allah sağ selamet yetiştirsin sizi. Amin. Oynama ben oynayamıyorum. Sağ olsun Zekire nenesi. Siz. Siz. O zaman gelin bir güzel foto edək da burada. Bibiler, neneler, красивое фото на память. Bu güzel hanımların hürmetine buyursunlar, çıksınlar gelinleri, kızları, bacileri. Ne bileyim, güzel muzika seslensin, пожалуйста. Rajda bu. Cani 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 cani. Cani Toy toy Bibi toy. bibi can bibi Can bibim diyen muzikası. Kucağına, Bu taydan biri gelsin Meve tutasan kucağına Bu taydan biri gelsin Meve alasan kucağına Bibi bibi can Bibi bibi can Ay bibi gelsin sesin Aziz sana bir gelsin Otur kardeşim malası Sana kolu eylesin Ay bibi gelsin sesin Aziz sana bir gelsin Otur kardeşim malası Sana kolu eylesin Şerê, hey! sorağına Gelin gelin ocağına Geldim bugün sorağına Gelin gelin ocağına. Bu toydan biri gelsin Neve tutasan kucağına. Bu toydan biri gelsin Neve alasan kucağına. Bi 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 can Bi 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 can. Ay bir gelsin sesin Aziz severim kesin. Otur kardeşim balası Sana kululuk eylesin. Ay bir gelsin sesin Aziz severim kesin. Otur kardeşim balası Sana kululuk eylesin. Aşk olsun. Hadi canım. Şam olsun. Hey! Bibi bibi can bibi Can sana kurban bibi. Bibi bibi can bibi Can sana kurban bibi. Tene yakın başına Olarsan yalan bibi. Tene yakın başına Olarsan yalan bibi. Bibi bibi can Bibi bibi can. Ay gibi gelsin sesin Aziz sana bir kesin. Otur kardeşim balası Sana kululuk eylesin. Ay gibi gelsin sesin Aziz sana bir kesin. Otur kardeşim balası Sana kululuk eylesin. Canı canı. Oy dağlar, acılı dağlar, dumanı, düşeli dağlar, bir olur devrem döner, ağlayan bayram eyler. Oy dağlar. Çok sağ olun. Reşit apa, Allah razı olsun. Sağ ol. Спасибо огромное. Сегодня у нас живой лайв-бенд. Замечательный ансамбль. Sağ olasınız. Allah Teala sizin, sizleri bizim toylarımızdan hiçbir vakit eskiv etmesin. Değerli dostlar, сегодня свадьба, сегодня той. Сегодня наш Джаваншир почти уже не холостой, Джахангир. Джахангир, скажи, пожалуйста, ну так, глазами. Ты встретил девушку, полумесяцем бровь, прекрасная девушка, стоит рядом с тобой, вернее, вернее, сидит рядом с тобой. Сегодня она твоя невеста, завтра твоя мужняя жена, твоя супруга. Так вот, я хочу вам сказать кое-какие слова великого французского философа. Любовь — это, наверное, не то, когда вы смотрите влюбленно друг на друга. Это то состояние чувства, когда вы смотрите в одном направлении. В жизни всякое бывает. Сейчас роскошной свадьбой никого не удивишь. Удивляйте своим крепким союзом, своим крепким браком. Дорогие друзья, давайте бурными аплодисментами еще раз en güzel, en güçlü alkışlar gelsin. Bizim çiftlerimize sonsuz, mu- sonsuz mutluluklar diliyoruz. Şimdi de buraya gelsinler, tebrik etsinler. Bizim hürmetli Seyrep enişte, Tahir'in halaları Bakire, Sekite, Seyra. Buyursunlar. Seyrep enişte. Allah Teala hep bizi sevindirsin. Buyurun Seyrep Bey. Söz vereni sağ olsun. Muzikantlarımız da sağ olsun. Allah eskü etmesin. Bu cemaata da Allah razı olsun. Hepsinin evinde böyle toylar nasip etsin. Allah can sağlık versin. Hastalıktan, andır hastalıktan saklasın herkes. Cahillere de cahiller Allah sizi çift kocaltsın bir yastıkta. Allah uzun ömür versin. Allah işinizi rast getirsin. Allah giden de yolunuzu açık etsin sağ selamet evize nasip edin. Kızım bak ele olanda ki geride bacılar var, taraflar var. Zatı ele olacaktır. Türkiye hep buraya gelecek kız için. Siz gidersiniz Allah koysa sonra da bizle biz de daha уже некуда деваться geliriz. Sağ olun, var olun. Allah işinizi varsın. Salam aleyküm əziz hörmətli dostlar. Zəkirə xala, Sabri dayı, göz aydın olsun. Allah can sağlık, uzun ömür versin. Tahir, Minara, sizin de can. İki taraflı göz aydın olsun. Здесь много чего пожелали, я присоединяюсь к сказанным словам. Allah cahillere can sağlık, uzun ömür. Hemişe bile yüzüz gülsün, hemişe bile sofrası açık olsun. Всего самого хорошего, будьте счастливы. Hadi, здоровья, счастья. Gelen bu vakitte toy beşikte yığlaq inşallah. Sağ olun, var olun. Sağ olun, Allah razı olsun. Allahu Teala sizin güzel dileklerinizi, niyetlerinizi kabul etsin. Bir güzel de foto edek. Вместе, пожалуйста. Раз o foto sağ olsun. Geliniz beraber, beraber вот так вместе. Toy olsun diye bayram olsun. Her şey güzel olsun, her şey yaxşı olsun. Музыка с переходом бар, пожалуйста. Çal çal oynasın kaynanalar. Çal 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 oynasın kaynanalar. Çal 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 boyalan kız oynasın. Çal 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 güdümle kız oynasın. Çal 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 boyalan kız oynasın. Çal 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 güdümle kız oynasın. Çal. Şöyle. Yeah. Elimizde. Hey, hey, hey. Evimizde şenlik var, yığılan konaklar. Evimizde şenlik var, yığılan konaklar. Düzülür sofralar, değil nimetler. Gelin gelin, bugün bize. Çal çal çal, oynasın kaynanalar. Çal çal çal, oynasın kaynanalar. Çal çal çal, boyalar kız oynasın. Çal çal çal, bütüme düz oynasın. Çal çal çal, boyalar kız oynasın. Çal çal çal, bütüme düz oynasın. Çal. Gelme diyor, gelme diyor. Benim neler çektiğimi bilme diyor. Gelme diyor, gelme diyor. Benim neler çektiğimi bilme diyor. O gidenden beri bakınam yollara Şaşıyorlar onu geriden kaytara O düşünmez ki hiç yeri onsuz öyle Ama ben gözledim bu dertli yere Gelme diyor, gelme diyor Benim neler çektiğimi bilme diyor Vay vay. Gelme diyor, gelme diyor Benim neler çektiğini bilme diyor Benim neler çektiğimi bilme diyor Çok sağ olun. Allah razı olsun. Aziz dostlar, bizim çok güzel adetlerimiz var. У нашего народа очень много красивых обычаев. Эти обычаи, традиции будут обязательно продемонстрированы и oğlan toyunda, уже в солнечной Анталии, inşallah. Bugün qız toyudur. Bir birazdan sonra gelinimizin qınası var. Qına hazırlayan eller Нармина Баджи sağ olsun. Я хочу пригласить yenge со стороны жениха наша Дарминочка и со стороны э, невесты Юля Баджи Buyuruz. Yenge hanımlar sahna sizindir. Şimdi de oynasın güzel yengeler, пожалуйста. Yengeler oynayır. Yengeler buyuruz. Narmina hanım, Yulia hanım meydan sizindir. Hey, kurban olayım şirin dilin yanıma Gel gidene kurban olam yanına Kurban olayım şirin dilin yanına Gel gidene kurban olam yanına Kurban olayım şirin dilin yanına Gel gidene kurban. Buraya gelmeye gözlerim yaşlı kala. Bu kala kaşlı kala, çınırı kaşlı kala. Korkuram ya gelmeye gözlerim yaşlı kala. Ay maşallah, sağ olun. Allah razı olsun yengelerimizden de. Кто не знает, yengeler это свидетельницы со стороны жениха и невесты. Спасибо. Şimdi bu sahnaya davet etmek isterim Minara, Minara hanımın dayıları, ablaları, Ali dayısı, Edik, Halina buyuruz. Söz sizindir. Güzel gelinimizin annesinin, Minara hanımın dayıları, ablaları, Ali dayısı, Edik, Halina buyuruz. Edik, Halina buyursunlar. Ну, теперь ждем родственников со стороны мамы невесты Минара. Сегодня с нами в этот прекрасный вечер, в этой замечательной волшебной местности, буквально у предгорья самых красивых гор мы с вами собрались. Действительно, друзья мои, это, конечно, дорогого стоит. Hoş gördük. Buyuruz. Aziz cemaat, Sabri ağa, Mehmet ağa, Zakire bacı, Süreyya hanım, Minarочка моя девочка tayım, toyuz hayırlı olsun. Allah başa boya çıkarsın cehillerimizi. Giden yolunuz açık olsun ulem size. Allah bir yastıkta kocalsın. Счастья, здоровья, детей вам. Чтобы невеста была гордостью вашей семьи в Стамбуле, чтобы мы за вас слышали все только хорошее. Счастливой дороги, ulem seni. Sabri dayı, Zekre bacı, Minara, Tayir, Süri, Mehmet, toyuz hayırlı olsun. Burada cahillere her bir şey dedi. Ben hep bu sözlere katıldım. Zekire, bəxtli talalı olsun. Büyükleri büyük yerine say, küçüğü küçük yerine. Gittiği yerde bizleri utandırma. Yolunuz açık olsun. Сегодня в такой день, Баджи, в первую очередь хочу поздравить вас, Закребби, вас. Это очень трогательно, конечно, что дочка ваша выходит далеко, но пусть она будет счастлива. Закиря наша умничка. Самое главное – счастье, любовь, понимание, уважение. Самое главное, чтобы вы любили друг друга, уважали. И побольше детишек вам. И чтобы вслед за тобой много-много девочек в Турцию поехали, чтобы дорога была открыта. Алмата, Анталия каждый месяц. Sağ ol за такие красивые слова. На самом деле, действительно, мост между двумя странами, Турция и Казахстан, уже проложен более двух десятков лет. Между прочим, именно Турецкая республика первая приняла независимость Республики Казахстан. И я думаю, что два братских тюркских народа, этот мост каждым годом будет сильнее. И, как говорится, Алмата, Стамбул, Анталия будут всегда рейсы летать, и пусть всегда будет синее небо над головами. Спасибо вам огромное за такие прекрасные пожелания. Аплодисменты İstanbul'un Maralı. Bu güzel şarkı seslensin, пожалуйста, lütfen. Для наших güzel hanımlar. Buyur, Расул, фото. Памятное фото на память. Красивые музыкальные исполнения. Can-can. Alamam seni yar, annem yar yar Gel bu gece gelirim size yar, size balam yar yar Alamam seni yar, seni balam yar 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 bu gece gelirim size yar, size balam yar yar Gemiler gelende kar fitili Asmana. Balam yar yar yar. Bu gece gelirim size yar Size balam yar yar. Gemilere bindim sürdüm her yana. Açtım pencereyi baktım her yana. Gemilere bindim sürdüm her yana. Açtım pencereyi baktım her yana. İstanbul kızları dönüp ceyrana. O yan o yan İstanbul'un maralı. Alam alam seni ya seni balam ya. Yar yar bu gece gelirim size yar Size balam yar yar. Alam alam seni yar Seni balam yar yar yar. Bu gece gelirim size yar Size balam yar yar. Johnny Gemilere bindim sürdüm her yana. Açtım pencereyi baktım her yana. Gemilere bindim sürdüm her yana. Açtım pencereyi baktım her yana. İstanbul kızları dönüp ceyrana. Uyan uyan İstanbul'un maralı. Alam alam seni yar Seni bala yar yar. Yar Bu gece gelirim size yar Size bala yar yar. Alam alam seni yar Seni bala yar yar. Yar Bu gece gelirim size yar Size bala yar yar. Şöyle hey! Elma gibi yanaklardan kiraz gibi dudaklardan. Elma gibi yanaklardan kiraz gibi dudaklardan. Geçiyorsun uzaklardan ellere var. Bize yok mu ellere var? Bize yok mu ellere var? Bize yok mu bak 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 bak. Geçiyorsun uzaklardan ellere var. Bize yok mu ellere var? Bize yok mu ellere var? Bize yok mu bak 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 bak. Şöyle hey! Şöyle Sağ olun, sağ olun. Çok sağ olun. Allah razı olsun herkesten. Ну что ж, birazdan sonra Zakira canım benim. Nermine Hanım hazırlayıp senin için kına. Bir ber bezekli gelin istedi kardeşine. Sen de giyinipsin bu güzel donu, çıkıpsın yoluna canım benim. Bəxtin belə ağ olsun, canım bile sağ olsun. Bizim Cihangir kardeşimizle inşallah çok mutlu yıllar yaşayasınız. Birbirinize can deyip can işidesiniz. İkiniz de bir yastıkta kocalasınız inşallah. Аплодисменты самой красивой паре, дорогие друзья. Давайте их еще раз пригласим в центр этого зала. Gerçekten oğlan babası izin verir mi? Bizim beyimizden gelimiz de oynasın. Музыка ile tekrar bunları davet ederim. Toy düğün bunlarındı. И я считаю, что все-таки на своей свадьбе молодые должны больше танцевать, больше радоваться и радовать нас. Maestro bir güzel damat gelin şarkısı, türküsü gelsin. Damatla gelin tekrar oynasın. Yakın taraflarıyla. Bismillah Buyurun. diye ben çıktım Bravo. bu yola. Bu güzel aylada düğün var Can dizlerim gelmişler toya. Bu güzel düğünüz mübarek niye? Can gir can can gir can canın sağ ola. Seni kimi damat her gün var ola. Ana babanın sen duasıyla. Bu güzel aylada hürmette ola. Can gir can can gir can canın sağ ola. Seni kimi insan dayın var ola. Ana babanın sen duasıyla. Bu güzel aylada hürmette ola. Şöyle hey! Buyurun buyurun. Hoş geldiniz dostlar bugün toyuma. Sizlerin adınızdan Bahtiyar diye. Allah'a şükürler olsun daima. Bu düğün olmasa ziller vadima Allah'a şükürler olsun daima. Sizler olmasaydınız bu düğün ne diye? Can gir can can gir can canın sağ ola. Sen iki bir insan daim var ola. Ana babanın sen duasıyla. Bu güzel aylada hizmette ola. Anam can anam can canın sağ ola. Sen iki bir insan daim var ola. Ana babanın sen duasıyla. Bu güzel aylada hizmete ola. Berivanê malveranê Ez kurbanı ez hayranı Solda tukum teşvikakı Düşmürali bu kasali Berivanı malveranı Ez kurbanı ez hayranı Solda tukum teşvikakı Düşmürali bu kasali Sevrumu bende katlayı İsri çavimı da xwari Sevrumu bende katlayı İsri çavimı da xwari Evinlarım tenaminim Dümeşimek Lambarale Evindarım tenamine Dümeşimek lambarale Berivanı malverane Ez kurbanı ez heyrane Sonra tukum teşvikakı Düşmanı bu kasare Berivanı malverane Ez kurbanı ez heyrane Sonra tukum teşvikakı Düşmanı bu kasare Браво! Спасибо. Sonda tukum teşvikakı Düşmanı bu kasare Bravo! Kazakistan'ın yıldızı bizim Zakira Hanım bugün inşallah gelin oldu. Şimdi bizim değil, Türkiye'nin İstanbul'un oldu. Jahangir, можете снова пройти за свои почетные места. Sağ olasın, Allah razı olsun. Güzel kokular geldi. Herkese afiyet olsun, дорогие друзья. Занимаем почетные места за нашими прекрасными дастарханами. 5 минут у нас есть на то, чтобы вы отведали вкуснейшие блюда от шеф-повара ресторана «Руслан». Всем приятного аппетита. Aslarınız demli olsun. Afiyet olsun herkese. Юля Равшан, Зарина Зайда. Buyuruz. Bibileri ve enişteler Leyla Selim, Юля Равшан, Зарина Заида, Назипа Ислам, Раима Бегали, Лейла Selim, Юля Равшан, Зарина Заида. Красавицы bibileri, enişteler sağ olsunlar. Enişteler ждем, пожалуйста. Enişteler Ислам, Бегали, Селим, Равшан, Заида, Заид. Enişteler sağ olsunlar, как только hepsi güzel, beraber вот так вместе соберемся. Bibişki enişteler sağ olsunlar. Бегали Bey, hoş gördük. Buyuruz. Все как хором первый микрофон дадите Бегали, пожалуйста. И я думаю, да, Бегали Bey, если не дам микрофон, у меня будут проблемы, deyesiñ. Нет? Спасибо, Бегали Бей. Ваша супруга здесь рядом, поэтому, пожалуйста, ручки свои при себе оставьте. Ha, estağfurullah. Конечно, sağ olasın. Allah razı olsun. Hürmetinize göre çok teşekkürler. Her zaman toylarda, düğünlerde buyuruz. Mikrofon sizindir. Спасибо, Зарина Ханум. Очень приятно. Такие прекрасные слова были сказаны с вашей стороны. Дай Аллах, чтобы у вас тоже дома всегда вот такие праздники проходили. Салам алейкум всем, дяди, тети, отцы наши. Сегодня такой хороший день, такой прекрасный день. Вот. Наш братишка Джангир приехал, вот так он смелый человек такой. Я клянусь, я сегодня такое этот, сегодня такое сказал, короче, я ухожу, я говорю, пока меня нету, побейте его. Он наглый, прикинь, с Турции приехал сюда и девчонку забирает. Ай, это такую смелость надо иметь, Джангир. Братишка мой, дай Аллах тебе здоровья, чтобы всегда у тебя была такая смелость. Вот. Это моя дочь. Это не сестренка, ничего. Это моя дочь, она чуть-чуть мы воспитывали. У меня племянник один здесь есть, Ахмед его зовут. Он, клянусь, готов тебя убить за это. Ну, мы его держим пока, ты не переживай. Поэтому, чтобы вы были счастливы. Самое главное, счастье, здоровье тебе, твоей семье, твоим родителям, Таиру, моей сестренке Минаре. Сегодня настолько тяжелое время, честно сказать, мы устали от того, что пандемия, вот это все похороны. И слава Аллаху, мы сегодня на свадьбе. Это праздник в десятикратном размере такой, да, вот праздник. Будьте счастливы. Да, конечно. Да. Буквально давайте сделаем так, по одному слову. Bir-iki sözden. Я со всеми согласен. Будьте счастливы, bəhtli oluñ. Будьте счастливы. А говорили, вы так красноречивые. Ну что ж, кратко, сестра талантлива, видно, что талантливый человек вырос. Желаем всего хорошего тебе, чтоб достойно был. Нам дитё. А, обои. Обои, да. Достойно. Хорошо? Ну и наш Балам что-нибудь добавит? Нет? Теперь красивое фото на память давайте. Bibileri, enişteler sağ olsunlar. Красивое фото на память. Сегодня с нами Расул Студио. Давайте, güzel neneler, ay maşallah. Böyle, böyle. Cane, cane, her bir şey. Zor spas. Cane. Meli tuş Diyarbakir Meli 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 şavrum meli Sılamın hemi hakkım Meli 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 şavrum meli Mızgın işaretine Meli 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 şavrum meli Oy meli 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 şavrum meli Oy meli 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 şavrum meli. Şile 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 dotmami Vile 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 dotmami Şile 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 dotmami Vile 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 dotmami Şile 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 dotmami Vile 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 dotmami Şile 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 dotmami Vile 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 dotmami Canım He he Canım Az gundime vak bir hoşa Şile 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 dodamame Az namusum zor geveze Ule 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 dodamame Şile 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 dodamame Ule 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 dodamame Şile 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 dodamame Ule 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 dodamame Şirinê şadman be. Şare. Ha ha ha. Ha peyda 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 şemam ne Kendim mesle eşine dağıtmam ne Ha şiline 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 şemam ne Ha şiline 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 dağıtmam ne Her bir şey, her bir şey begali, mali Allah. Bir şey begali. Kışta mala keşke cotkaniye vay vay Derri mali keşke cotkaniye vay vay Kışta mala keşke cotkaniye vay vay Derri mali keşke cotkaniye vay vay Ha, ha. Bana qudalar, düngürler. Eladdin Bey, buyuruz. Nuriye Bibisi. Nuriye Bibisi de gelsin. Eladdin Bey, gene de derim, gözüz aydın olsun. Alla gelinizi hayırlı etsin inşallah. Alla sizlere de hepinize can sağlık versin. Buyuruz. Sağ olun, var olun. Хорошие, красивые пожелания были здесь все, от всех. Я присоединяюсь тоже. Желаю моим детям здоровья, счастья, главное, долгих лет жизни, побольше внуков нам, inşallah. Herkese bunda oturanlara da sağlık, selametlik. Hep şad günlerde, iyi günlerde hepimiz görüşecek inşallah. Balalarım, bahtlı, talahlı olun. Şad olun. Heç bir vakti Allah-u Teala kötü gün görsetmesin size. Hep iyilik olsun. Hep bir yastıkta kocalasız. Büyüğü büyük sayasız, küçüğü küçük sayasız. Allah da sizi saygılı töreme versin size. Siz de saygılı olasınız. Selamun Aleyküm aziz cemaat. Düngürler iki tarafta da göz aydın olsun. Gelinlere dileğim nedir? Bəxtli olsunlar. Uzun ömür versin, çoluk çocuklu olsunlar. Ha, Bunda da bizim hürmetli muzikantlarımıza can sağlık, uzun ömür. Çok vakit Allah Teala bizi bizden ayırmasın bunları. Laf kötü günleri toylarda geçsin. Var ol, sağ olun, var olun cemaat. Aziz cemaat vaktisi öyle olsun. Düngürler göz aydın olsun. Allah bu iki çiçeği sevindirsin. Mumları baş açan yansın. Zürriyetli olsunlar. Yolları açık olsun. Ana babanın hürmetini tutun. Büyük küçük sayın. Allah nereye geçer işinizi rast getirsin bağlarımız. Çift kocalın. Canları sağ olsun, ömürleri uzun olsun canım. Hayırlı yollar. Allah nereye geçer işinizi rast getirsin ölüm size. Canları sağ, yollarınız açık olsun. Əziz cemaat, vaxtınız xeyir olsun hep bizim. Gələnə də, gəlməyən də hepsindən Allah razı olsun. Ələdin ağa, e, Zəkirə bacı, gözünüz aydın olsun. Allah iki bu çiçəyi də çift kocaltsın. Mutlular dileyerim balam. Bəxtli olun, kelli çocuklu olun. E, ardız yeşillik olsun, ögüzde beşik olsun balam. Bəxtli olun. Allah çift kocaltsın. Hiç ayırmasın. İki tarafında gözü aydın olsun. Toylarınız hayırlı olsun. Toyumuz hayırlı olsun canım. Allah bu iki çiçeğimizi bir yastıkta çift kocalsınlar. Hayırlı uzun ömürlü olsunlar. Bəxtli talaklı olsunlar. Yollarınız açık olsun canım. Hayırlı zürriyetli olun. Niyane giderseniz Allah işinize rast getirsin. Allah'ın her iyiliği sizin sizlerin olsun. Allah'ın duası üstünüzde olsun. Yolunuz açık olsun canım. Bəxtli talaklı olun. Evet. Hep Cemilegillere Türkiye'de kim ki bizi tanıyor hepsine çok büyük selamlarımız var. Eleddin, Ganime, gözünüz aydın olsun. Allah iki çiçeğimizi bir yastıkta kocaltsın. Allah akıllarını xeyir etsin. Ganime, Eleddin, göreyim sizi. Benim torunum size amanat. Gözünüz gibi bakarsınız. Allah çift kocaltsın. Allah ahırınızı xeyir etsin. Yolunuz açık olsun. Ömrünüz uzun olsun balam. Ne dilekleriniz var ise Allah yetirsin, kabul etsin. Gene ne diye. İkizinde, ikiz de benimsiz. Allah ikizi de çok seviyorum balam. Öptüm sizi ikizi de ahırınız hayır olsun. Aziz desin. Dayısı gelsin hele buraya. Yaxşı, я за маму скажу. Мама у меня скромная. Ne diyeyim gene de Allah can sağlık uzun ömürler versin. Yolunuz açık olsun. Allah can sağlık uzun ömür. Gelen bu vakitte beşik toyda oynayak. Gelen bu katta нас встречайте в Турции. Ждите нас. Всего самого хорошего. Burada yığılan cemaate da Allah bu cemaatin de kapısında hayırlı günde nasip olsun. Can sağlık, uzun ömür. Всем всего самого хорошего. Kız köçürek, oğul evlendirek. Allah herkese can sağlık. Sağ olun, var olun. Toylarda bulunak. Çok güzel dediniz. Allah razı olsun. Allah Teala böyle eyliklerden, şadlıklardan hiç kimseye ayırmasın. Sadece böyle güzel hoş günler olsun, şadlıklar olsun. Geliz bir güzel foto edek. Allah Teala sizin düngürlüğünüzü şirin gözle görsensin inşallah. 1000 yıllık etsin. Burada bizim düngürlerimizin hediyeleri var. Halal süt veren anaya, akdir sütünle besledin, kundaklarda beledin, mutluluklar diledin. Kızın bugün gelin oldu. Kızın şimdi senin değil, elin oldu. Düngürlere amanat. Bu da sana süt hakkı. Gelinimizin annesine güzel hediye. Düngürlerimizden süt hakkı. За молоко скормленное матерью положен подарок в виде золотого кольца у нас говорят süt hakkı. Allah hayırlı etsin. Güle güle kullansın. Ben gene bir güzel komplekt. Bu göz ay maşallah бриллиантами красивый, роскошный, çok güzel, çok güzel. Gelinimizden de güzel olmaz ki yani. Ama çok güzeldir. Brilyanttan altın güzel kolyesi ve küpeleri düngürlerimizin hediyesi. Ganimet bacımıza söyleyin. Büyük selamlar gelsin inşallah. Allah razı olsun. Kesenize bin bereket. Geliniz oğlunuzdan inşallah ikisi bir yastıkta kocalsınlar. Kalanı da akrabalardan kesesine hep bize bereket. Paraları yığmışlar, toplamışlar, konverte koymuş, уже verilmiş. Sağ olun, var olsun düngürlerinizin kesesi bin bereket olsun. Sağ olun. Bu güzel noktada bir şekilde düşek. Общая фото, пожалуйста. И düngürem самый зажигательный музыкальный подарок. Bizim оператор kardeşlerimiz sağ olsun. Hepimiz давайте beraber вот так поближе друг к другу. Самый зажигательный нашим kudalar, janak kudalar kutlu bolsun bugünkü toyumuz. Toy toyga ulasın, kudalık mın жылдық bolsun. Canım canım. Canım dostlar düğüne, şandır toy güne, şandır toy güne. Gelin dostlar düğüne, şandır toy güne, şandır toy güne. Bir, bir, iki, üç, alan verin gelin damat göğe uç, benim damat göğe uç. Bir, bir, iki, üç, gelin damat sevinmekten göğe uç, sevinmekten göğe uç. Bir, bir, iki, üç, gelin damat sevinmekten göğe uç, sevinmekten göğe uç. Bir, bir, iki, üç, gelin damat sevinmekten göğe uç, sevinmekten göğe uç. Canım. Ha, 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 ha. Toy olsun bayram olsun, babam anam şen olsun, sevinçle güle olsun. Hanım. Baban baban. Var. Şöyle. De. Ha, ha. Elinde mini, bülbül bürdini, Bahnenin gülü, meşine hanım. Elinde mini, bülbül bürdini, Bahnenin gülü, meşine hanım. Elinde oya, gidiyor toya, Dudağı boya, meşine hanım. Elinde oya, gidiyor toya, Dudağı boya, meşine hanım. Şöyle. Ha. Ekmeli nar ekmeli, ekmeli yar ekmeli, İşi işe dökmeli. Benim yaram güzeldir lo, bilekleri dökmeli. Benim yaram güzeldir lo, bilekleri dökmeli. Ekmeli yar ekmeli, ekmeli yar ekmeli, İşi işe dökmeli. Benim yaram güzeldir lo, bilekleri dökmeli. Benim yaram güzeldir lo, bilekleri dökmeli. Sallanıp gelir bağdan, sallanıp gelir bağdan Sağdan sallanır soldan Vallahi korkmaz oldum ben Ağlardan bebekten Vallahi korkmaz oldum ben Ağlardan bebekten Ekmeli yar ekmeli, ekmeli yar ekmeli İşim işim dükmeli Benim yarım güzeldir o Bilekleri dükmeli Benim yarım güzeldir o Bilekleri dükmeli Şöyle. Ekmeli yar ekmeli, ekmeli yar ekmeli İşim işim dükmeli Benim yarım güzeldir o Bilekleri dükmeli Sağ olun. Aziz dostlar, bizim aramızda kollektiv var. Güzel ailenin kollektivini davet edeyik. Bugünkü quvanış günümüzde bizimle birge quvanıp, mamasının kollektivini qarşı alınızlar, құрметті достар. Ай, бәрекелді! Музыка келсін. Ай, бәрекелді! Мінекей, құрметті достар, коллектив аман болсын. Ай, бәрекелді! Көңіл күйіңіз қалай? Бәрі жақсы ма? Өте өте қуаныштымыз. Рахмет. Добрый вечер, гости. Ну, Минара, Таир, бабушка, дедушка, поздравляем вас с бракосочетанием дочки. Ну что, пожелаем молодым, будьте счастливы, будьте любимы, понимайте друг друга, берегите. Той құтты болсын, жастар бақытты болсын. Молодым с- долгой семейной счастливой жизни. Тойлар мүбәрәк болсын. Ал Тахир, ә, Минара, бүгін міне үлкен той жасап жатсыңдар, тойларың құтты болсын. Той тойға ұлассын. Екі жасқа бақыт тілеймін, өмірлері ұзақ боп, дендері сау боп, үбірлі шүбірлі болсын. Той тойға ұласа берсін. Тайыр Минара Закира қызымыздың барған жері құтты болсын, бақытты қылсын барған жерін. Ә, Жасы ұзақ болсын, шаңырағы биік болсын, бала шағасы көп болсын, сендерді жақсылығымен қуанта берсін. Молодым совет да любовь. Будьте счастливы. Короче, молодым я желаю счастья, любви побольше. Где вы не были, в Турции или в Казахстане, желаю вам здоровья и счастья. И всем сидящим. Рахмет. Айтқаныңыз келсін. Сіздерге баршаңызға ұзақ өмір, зор денсаулық тілеймін. Я только что узнала, что вы все сотрудники особенного места, где такая аура, роддом, где зарождается новая жизнь. Дай вам Бог всем здоровья. Дай Аллах, чтобы у нас в Казахстане всегда была высокая рождаемость, чтобы молодые женились, было побольше детей. А вам всем здоровья. Теперь общее красивое фото, пожалуйста. И по нашим традициям, как вы поняли, после сказанных слов обязательно выражают свою радость в танце.